haere ana ahau ki te whare o Kahurangi raua ko Tame Malcolm, e whakatipua ana tō rāua whānau ki te reo Māori. Mōku, he reo tuarua te reo rangatira, nō reira, kāore e kore, a he hapa ka puta ētahi wā, engari, nau mai te hapa, mā te hapa ka ako. Kia ora! Kia ora! Nau mai, tēnā koe. Haramai. Kia ora. Kia ora. Kai whare hoki mai. Kia ora. Ko Miriana ahau. Mihi atu. Ka pai. Kore kupu. Haramai. Kei te rohe o Ngāti Te Ata, kei te ūkaipō o Kahurangi, te whānau e whāngaitia ana. Koina te āhuatanga o tā koutou Rātapu, noho ki te kāinga, ngāwari. Pukumahi. Ki tēnei whare. Ine wai mai? Ai. Ai, ine wai. Kei reira kē tētahi kapu. He reo Māori te reo kōrero. Nā te ao i tipu ai rāua i whakatōkia ai te kākano. I kuraina ki tētahi kura rumaki reo Māori i Pukekohe, te raki o Pukekohe. Kāre mātou i kōrero Māori i te kāinga engari i kōrero Māori tōku kuia me tōku koro. Nō reira i te wā i tae atu mātou ki tō rātou whare, ētahi wā i kōrero Māori mātou i reira. I haere au ki ngā kura rumaki ki roto i a Rotorua, engari he āhua huaau o te wā kāore he mea cool ki te kōrero i te reo Māori i te wā i tipu ake au, nō reira kāore au i tino rata ki te ako i te reo. I mōhio au i te reo, engari kīhai i tino ako. Ko te wawata ia ka tipu ake au tamariki i te reo? Kāore te mea i whakatau ka reo Māori te tipuranga i tau ai ki taua tūranga i runga i te, te hiahia kia tipu Māori, kaua ko te reo anake. Engari, nāwai, nāwai, i reo Māori te ao katoa. E hia ngā kau, son? Toru. E toru. He aha ngā tae o ngā kau, son? Pango me te parauri. Āe. E hia ngā mea parauri? Rua. Mai, ka karanga ki a rātou? Hi! He aha ngā rautaki reo Māori ka mahi kōrua? I kōrero Māori. I kōrero Māori kia kaiwhara tērā te rautaki. And i te wā i tīmata ia ki te pātai mai hea tēnei, hea tēnā, i tiro ki te um, papakupu. Hipi! Hipi me te hipi! Tino rata ahau ki te hipi. Tohua mai kei hea te noke. Kei hea te noke. Ka pai, wini koe. Anei tō kāri. E tuarihia ana ō rātou wheako ki te ao. I ui koe i tō mama? I horoi koe i ō ringa? Ai. Ka pai. Ngā piki. Ka tina rehua! Uenuku! Uenuku! Me ngā heke o te haerenga reo Māori. Ka rua pai ki te reo Māori. Pai ki te reo Pākehā anake. Kua hangā mātou i tētahi mirumiru reo Māori mōna. Engari ka haere ki te toa hokomaha, ka haere ki te puna kaukau, ka haere ki te papa tākaro, he reo Pākehā katoa. I ērā wāhi, ahakoa kua hanga mātou i tēnei mirumiru, Ka puta i te whare ka rongo i te reo Pākehā. Tane, wha, tane, ka pai kai whare. Engari, mā te whānau whānui e horahia ana te reo. I waimarie ana mātou kua whakatū ōku whanaunga i ētahi karāhe karate. Āe, anō. I te wā o te raumati ka whakahaere tōku pāpā i ētahi karāhe tēnehi. I te reo Māori. Nā tēnei whakatipuranga o rāua ki roto i te reo Māori he mea whakaaweawe i te pā harakeke kia hoki atu ki te ako i te reo, ki te whakapakari i te reo, tahuri ake ki te pā harakeke ināianei kua Māori te pā harakeke katoa. Āe, he tika te kōrero, ehara i te toa taki tahi, he toa taki tini. Waka? Āe. He tino kai tunu to māmā. Ia te Rātapu huihui ai ō rātou hoa, whānau hoki, ko te koroua Pākehā hoki e ako ana. Haere au ki te wānanga takiura o te tau. Āe. I pēhea tērā wheako? Oh, he rerekē, he, he tino wero, he wero pai. I tino hiahia māua ki te tautoko i te whāinga, te whāinga matua ka. Ka kōrero Māori ngā tamariki kia kaunga te reo a ngā mokopuna. E rongo, e rongo homai. He mea miharo kia māua ki te whakarongo ki te maringi mai o te reo o ngā mokopuna. Wiki au wiki huia, tae. E puawai tonu ana tēnei pāharakeke, ā, arā noa atu ngā hua kua puta. E mōhio ana mātou ki ngā hua o te reo Māori. Ka hiki te wairua o te whānau ki te noho rumaki reo, nō reira kāre au te tino whakarongo ki ngā kōrero e whakahī ana i te kōrero, kia kōrero Māori tātou. Ka whai tonu, ka kaha tonu mātou ki te kōrero i te reo.